panustada siis koostöövõrgustikega, õppala juhatajatega, muidugi ka koolijuhtidega. Ja edasi tuleks teha siis väga tihedat koostööd koolipidajaga. Samal ajal, kui Virve tutvustas särasirmselt seda uut ideed ja mõtet õppele juhatajatele, et oleks vaja midagi sellist ellu äratada, siis meie sama aegselt hakkasime tegema koostööd siis loodussuuna ainesektsiooni õpetajatega. Ehk siis ega ei saa mitte kedagi sundida kõndima, kui ta ei taha kõndida. Ehk siis me hakkasime otsima neid ühise osasid, et mis siis on tegelikult see koht, millega me saame huvihariduses minna üldhariduskoolile üldse appi. Sest meie eesmärk ei ole kindlasti mitte see, et me läheme ära tegema üldharidusõpetaja tööd. Ja ka meie roll ei ole õpetada selgeks kogu õppekavast lähtuv teadmus sellele lapsele. Aga meie käes on need tööriistad, millel tegelikult aine õpetajale jätku aega. Võtsime me koostöös aine õpetajatega lahti riikliku õppekava ja hakkasime vaatama klassikomplektide ja klassiastmete kaupa, et millised on need õppiväljundid, mida nad peaksid siis selgeks saama ja mida meie saaksime siis omalt poolt pakkuda. Ehk siis aineõpetaja andis meile seda sõnumit, millist tuge ta vajas, millist teemat ta võiks käsitleda, mida on lastel väga raske ainult paperi pliiats ja töövihikuga õppida, et ta ei saa sellist elulist teadmist sealt kätte. Ja selle sisendi andsid tegelikuses meile kõik aineõpetajad. Ja sealt siis järgmise etapina on väga oluline roll piloteerimisel. Et esimesed piloodid olid kõigepealt õpetajad ise. Ehk siis õpetaja tuli sellesse programmi läbiviimise õpilase rolli ja meie õpetajad püüdsid neile siis neid parimaid teadmisi edasi anda. Ja siis toimus selline kogu programmi veel parandus, et aru saada, kas see on nüüd nagu see või võiks veel mingid teemad lisada, et see jääb veel nüüd segaseks. Ja siis me jõudsime nende esimeste pilootideni alles. Et kui kogu see taustatöö oli seal tehtud ja praegu me üldistavalt räägime sellest kiiresti, aga täna võib öelda, et tegelikkuses see sisuline töö oli umbes aasta enne, kui me saime üldse öelda, et me saame minna toetama üldhariduskooli tema programmides nende oskuste teadmiste ja võimalustega, mis meil olemas on. Tegelikult eelkõige nõuab soovi seda teha. Ja kui see soov on olemas, siis tegelikult ei ole takistust, miks seda ei saaks teha. Et ta tahab pisut ümberkorraldusi, aga need ei ole midagi sellist, mida ei oleks võimalik teha. Ja meil see sama, millest ma juba ütlesin, et logistiliselt me paikneme tegelikult keset Pärnu linna, mis tähendab, et igale poole meil jalutuskäigu pikkune tee. Programmile meie lapsed enamasti lähevad jala. Veedavad seal poolteist tundi ja tulevad tagasi kooli. See tähendab korralduslikult meie jaoks, et siin majas oleks neil sellel ajal toimunud kaks õppetundi. Ja need kaks õppetundi nad veedavad seal praktilisi tegevusi tehes. Korralduslikult mulle tähendab see seda, et ma pean enamasti vaatama, et sellel õpetajal oleks nendeks kaheks tunniks asendusõpetaja. Kuna meil käivad väga paljud õpetajad programmil, siis täna on mul ka sellega väga lihtne. Kui keegi teine õpetajates soovib minna, siis keegi, kes on juba käinud ja teab, kui oluline ja vajalik on, on väga hea meelega nõus kolleegi sellel ajal asendama. Nii et selline positiivne tagasiside seal käinud õpetajatelt ja õpilastelt ja see soe vastuvõt, mis meid seal majas alati on oodanud, tegelikult teeb ka selle korraldamise mulle väga lihtsaks. Erivajadustega lapsed käivad iganädalaselt. Nendel on siis kõigil vähemalt üks tund mõnes teises huvihariduskoolis. Tavalapsed, Pärnu linnas on linna poolt rahastatud meie koolile 3 programmi kuus. Aga kuna kõik koolid ei ole nii aktiivsed kasutajad, kui meie siis tänu sellele suurepärasele koostööle, nad ei lase neid programmirahasid raisku, vaid me mõnel kuul saame ka neid rohkem. Ja me tõesti oleme selle võimaluse eest väga-väga tänulikud. Sest meie lapsed, vanemad ja õpetajad, me oleme hästi palju positiivsed tagasid, et kõigilt kolmelt osapoolelt nendele programmidele saanud ja me neid võimalusi tõesti kasutame.
Praegu on lisaks veel Pärnumaad leidnud suurepärase võimaluse KIK-i poolt rahastatud programmiga, millesse me oleme ka kaasatud, mis tähendab, et meie lapsed praegu sellel nädalal on käinud iga päev mõni meie klass Pärnumaas ja eelmisel nädalal ka. Aga ütleme siis 4-5 klassi kuus on nagu selline tavaline regulaarsus, kes käib seal programmil. Praegu on jah eelarve siis niimoodi sätitud, et linn on eraldanud siis suurusjärgus 50 000 selle süsteemi toimimiseks ja erinevate koolide eelarvetesse on siis tõstetud see sildiga raha ja koolid annavad ka aru, kui palju õpilasi on osanenud programmides, kui palju on käinud muuseumides, kui palju ühes või teises asutuses siis õppes. Selline lihtne süsteem. Ja omalt poolt koolijuhi ja siis ka omakord õpetajate vaatest ütleks seda, et selline see osa, et see raha on huvikooli eelarves, annab just kui sellise programmide tarbimise vabaduse. Tahan lisada seda, et miks just huvikooli eelarves, aga mitte üldhariduskooli eelarves. Meil on selle üle diskussioone olnud ja oleme siiski leidnud, et õigem on see raha anda huvikooli eelarvesse, kes oma programme arendab ja huvikooli juhti maksab palka ikka oma õpetajale. Ja me oleme praegu selle juurde jäänud. Muidugi, mis ei välista seda, et kes tahab oma süsteemi teha, et ja kuidas seda raha paigutada siis. Aga raha on vaja süsteemi elus hoidmiseks ja ma tahan veel lisada seda, kui nüüd riik hakkab ikka aktiivsemalt seda valdkonda arendama, et üldharidust ja formaalharidust päris tõsiselt lõimida, siis on väga vajalik ka riigi tugi juba siin. Meil endal on ka kogemus selliste lastega, et selline keeruline vanus nagu põhikooli teine ja kolmas kooliaste on, kus tundub, et mitte midagi peaaegu ei huvita. Ja kui me siis natukene nii-öelda vägisi viime ta millegi juurde, mis meil on olnud neid juhuseid, kus nad avastavad, et see on midagi, mis on nii tema ja ta on jäänud sinna ringi käima, nii et selline, ma arvan, et lapsed selles põhikooli vanuses ei ole veel kindlad, et minust tuleb see või teine, et meie roll on anda neil hästi palju valikuid ja et nendes valikutes, et ta saaks katsetada, proovida, et mis see tema teema on ja selleks on need ringid nagu ideaalsed, et laps saab käia, saab katsetada, ta ei pea kohe otsustama, et jah, nüüd ma hakkan tennist mängima ja ma käin terve hooaja selles, vaid me anname nagu hästi mitmekülgseid võimalusi, seal on loodusvaldkonda, seal on tehnoloogiavaldkonda, et kuni tõesti selliste täppisteadusteni välja, et ma arvan, et see on väga suureks plussiks just nimelt, et need lapsed, kelle endal puudub selline huvi või motivatsioon käia ja katsetada neid ringe, et nemad päris kindlasti tänu sellistele tundidele leiavad huvitegevuse ja saavad endale. Seal on kaks asja. Ühelt poolt ma ise mäletan, kui meie hakkasime käima, siis väga suuresti sellepärast, et tulid uue õppekavaga. Me alustasime tegelikult kunstitundidest ja tuli uue õppekavaga, et kooli oleks vaja kunstiklassi, kus on molbertid, kõik need sellised tehnilised vahendid ja arvestades meie ruumipuudus, see tundus ebarealistlik. Ja tegelikult me hakkasime otsima lahendust kunstitundidele ja saime siis selle, et huvikool seisab hommikupoolikul ju suhteliselt tühjana. Ja see oli nagu selline kahepoolne võit, et meie harjutasime oma lapsed nende juures käima, kellest nii mõnedki pärast tegelikult läksid ka peale tunde sinna ringi, kui nad oli harjunud käima. Ja meie jälle võitsime terve ühe suure ruumi, mida me ei pidanud tegema eraldi kunstiklassiks. Nii et ühel poolt on need sellised praktilised vajadused, millele tasub hästi loovalt läheneda, et iga kool ei pea kõike asju omama. Sama ma ütlen, täna ma isegi ei mõtle sellest, et osta kooli kalleid mikroskoope, kui on olemas Pärnumaa, kus nad on suurepäraselt olemas ja lisaks sellele on sinna juurde mõeldud õppekava toetavad programmid, seda viib läbi spetsialist, kes oskab juhendada, et selline ühel poolt jah, selliste praktiliste vajaduste loov lähenemine, aga teiselt poolt ma arvan, et unistamine on väga okei. Et kui sul on mingi asi, mida sa väga tahad, et siis tegelikult on täna ikkagi Eestis kõik võimalik.
Ma arvan, et sellist individuaalsust annaks veel rohkem sinna sisse panna, et need lapsed, kellel ikkagi juba mingi valdkonna vastu on hästi suur huvi ja ta tahab sellele rohkem panustada, et ta päevas oleks aega seda teha, et me ei täidaks seda selliste asjadega õppekava miinimum. Jaa, kõik peavad seda tegema, aga näiteks kui tema huvi ja suur selline inspiratsiooni allikas on näiteks kosmos, ütleme, või need programmid, et siis ta siin koolis oleks selle küll, mis vajalik, aga et ta saaks ikkagi nagu oma need süvendatud huvisid, sellised personaalsed õppideed, et neid annab kindlasti huviharidusega koostöös. Meil endal saavad kusagil pädevused otsa, aga seal on olemas inimesed, kus on nagu otsatu ja sama on need igasugused tehnoloogia erialad, kõik see, et ühelt poolt saavad meil pädevused otsa, teiselt poolt meil tõesti ei ole sellist materiaaltehnilist baasi koolidel ja ma arvan, natuke on see ressursi raiskamine ka, et meie ei jõua olla pädevad kõigis valdkondades, et on väga okei teha koostööd nende inimestega, kes on pädevad. Ja ma arvan, et Pärnu on just piisava suurusega selleks, et seda linna ressurssi niimoodi otstarbekalt kasutada. Jah, et erivajadustega lastega koostöös ütleme, et see on selline põki nagu teine haru saanud sellest tänaseks päevaks. Jah. Et siin tulevad mängu hoopiski siis valdkonna suuna spetsialistid koolides, on need siis sotsiaalpedagoogid, psühholoogid, eripedagoogid, tugispetsialistid. Ja nende roll on siis märgata selliste eriliste laste huvisid. Ja meie siis huvikoolidega koos oleme omalt poolt pakkunud välja siis võimaluse ka sellistel erilistel lastel oma huvisid oma elus paremini rakendada ja miks mitte sealt kaudu siis leida samamoodi siis oma selline elutee ja valdkond, mis temale just sobib. Et keerulisemad on just sellised kohandumised väga suurtesse rühmadesse ja ka sealt õpetajate märkamised, et mis võiks sellel lapsele sobida. Ja nii siis ongi, et üle linna kõikidest huvikoolidest oleme me välja pakkunud siis võimalused, mida meie siis huvikoolide õpetajad on valmis erilistele õpilastele õpetama. Ja selleks on tegelikult kogu selle programmi raames juba mitmeid aastaid toimunud väga hea huviharidusõpetajate koolitused, kus igal aastal nad saavad omavahel kokku jagada kogemusi nii õpetamise metoodikute osas, kui saada ka kogu sellelt õpetajate grupilt tuge, et eriliste lastega edasi minna. Ja noh, kui esimesed aastad olid need sellised kompimise aastad, et huvikooli õpetajal oli võimalik üldse tutvust teha selle programmiga, aru saada, et kas teile sobib sellist õpilaste õpetamine, milliseid metodid kasutada, kuidas üldse suhestuda, siis täna on meil ikkagi välja kujunenud Pärnu linna peal terve suur grupp õpetajaid, kes ongi siis spetsialiseerunud lisaks oma huvivaldkonna ja huvihariduse kõrval oma siis laste kõrvalt ka nende eriliste õpilaste õpetamisele. Ja mis on eriti tore kogu sellest põki ja hukap süsteemis on see, et tegelikult huvikoolid koolimajade asutuste aknad on valged tegelikult hommikust õhtuni. Et esimesed õpilased saabuvad meie maja juba hommikul 8:00 ja meie huvikoolid tunnid lõppevad 7-8 ajal õhtul. Et selline õppikeskkondade ristkasutus on üks väga suur väärtus ja samamoodi ka õppevahendite ristkasutus, et see, mida siis saame kasutada meie üldhariduskooli õpilaste õpetamiseks laborites, saame me õhtusel ajal kasutada siis oma valdkonna huviringide õpilaste õpetamiseks. Nii et nii see käib. Keelekümblus õpetajate ringkonnas me oleme tegevad vist umbes, ei oskagi täpselt öeldagi, kolmas aasta, et samamoodi on meid omaks võetud ja lastud sellesse õpetajate ringi, kes võiks siis selta keelekümblust õppida, et huvihariduse õpetaja ei ole olnud tegelikult keelekümblus õpetajate siis sihtgrupp.
aga soovisime seda proovima minna, meid sinna kogukonda vastu võeti ja täna siis meie asutuses töötab 6 välja õppinud keelekümblusõpetajad, kes neid erinevaid meetodeid siis oma tunnis rakendavad ja huvikooli astudes ongi siis võimalik endale valida ka siis see õpetaja, kes oma ettevalmistuselt on keelekümblusõpetaja. Ja nii siis ongi, et on ka täitsa selliseid puhtaid rühmi, kus ongi kõik erinevad keeltkõnelevad õpilased, aga on ka siis selliseid õpilasi, kes valivad mingi spetsiifilise suuna, on see siis robootika või kokandus ja ta siis kuulub Eesti keele keskkonda, aga õpetajal on siis parem ettevalmistus ja oskus suunata siis läbi huvi ja hobi tegevuse lapsele seda keele õpet. Ja noh, mis seal siis salata, et kui laps juba hakkab tulema sinna poole, siis tuleb ka tegelikult pere järgi, nii et tegelikult väga, väga suur osa keelekümblus õppe juures on tegelikult sellisel sotsiaalsel kogukondlikul kuuluvusel ja ka sellel, et pere õpib koos lapsega seda keelt. Et selline väga mitmetahuline õpe.